Hello, this is Miss Channel. Cả lâu lắm, phát ở tại Mizoram, mi bôi dòng dòng in the ma'am. So on this is Miss Channel. He in low subscribe. Phát đó nia, mang cha phát ở tại Ole tuntruma chuan Central Jail te Mizoram hian District Jail engzang kan nei ti tele champhai bi ka lir thei te engzang nge om ti te karung content don ani Mizoram Jail lian ber hi Central Jail Aizol Mizoram ani ya ti chuan District Jail hian Aizol mi hi lian bera District Jail Aizol ani ya ti chuan Central Women Jail om le boka Lunglei District Jail om le a Saiha District Jail om le a Champhai District Jail om le a Kulisip District Jail om le a Mamit District Jail Longtlai District Jail Serchip District Jail Saitual District Jail te ani som pakhat a omani tundin huna chuan Mizoram District Jail te hi som pakhat kan nei mek ani ti chuan Champhai Police Station rang te jang kan nei ta lang don ani Champhai veng sang a oma zo khothar a om boka ti chuan dungtlang a om boka pathum a omani ti chuan post hi khangon jacket Aizol road mi khania ti chuan na alana post hi a om boka khang te kha karon ta lam thei te ani ri e tunruma chuan ti chuan Champhai mi puiten har satna mang anna lo tok ani poin kan police khruai tu te phone number OC te IPS te karon tar lang don ani kumsang ni somni paruk update thar bernen kalokir ani roi tu sang te kan bek kuala alomom takjet ani tuna hian Champhai a hian taxi hi stand som pani Champhai veng thlang main stand nen ani ya member zani somnga ni in an roi tu ten an ron report ani ti chuan Aizol to Champhai sumo service omega hi za somni vel ni in an roi tu ten ron tar lang thei boka lunglei to Champhai i counter pani nei mekin member pakua ani ti chuan Champhai to jakhothar hi member somruk ni a counter hi pani an nei ve boka chanema ani Rexo hi member zathum vel ni in an roi tu ten ron tar lang theya stand puitling hi main stand te nena belkhomin panga vel ni in hriat ani bok ti chuan two wheeler taxi hi stand rang som vel an neya tuna hian Champhai a member hi zani vel ni in an ron ta lang theya Champhai owners roi tu zong te chunga kalom takzet ani du sakna kahlan acheu